Pisungguh pun nama surang tasabuy namu tabilang galang. Sarape nyo ati sagalo ang punya mama. Aliw lama jadi pandai pusakku di sumando. Pak RT Pak RW. Umumnya pado kitun nado di rumah aku. Baru punya diambu. Kotua lam padang kimia nampak arenahnya rok dari peji. Undang malam mabia minyak, undang siang mematangan hari. Ko tantangan minyak nekabi. Hari nekapatang ala diniye disengajo saja batang kalabali. Saminggu nanal hakpo sa pagga bulan ilang ampit bali hari nakatimbul alah samo kito nantikan. Di balik itu biar di insuit na basamu di dayong-dayong bak salindi di jambu-jambu na basyang. Haratinya bana diambu katiko ombak sedang tanang angin sedang selesai pikiran sedang tauka. Ado nang takana dia ti tercinto di pikiran anak menakpuah jalan luri anak menyabui kato mana anak membaca perundangan cie judulnya. Alah kemuliaan kato kadisabui tundang kadibaco. Sekian benar ya buma. Sampai ke Permudo. Apa mau sampai? Ikut mandanga kato kapulu madu tadi yola kakulan sabana. Yun. Lalui jalan nan batampuah. Cumpak tatagak na baisi manuri bari juga lape. Paanyo lay kini mah katiko angin sarang tanang, ombak sarang selesai, pikiran sarang tabuka. Ancak dian suan-sua bagai samui idayong-dayong bak silindi supaya kato nak bansua. Yun. Paanyo lay kini ado pulo tania dia ti tacinto di pikiran nandak manampuh jalan nalui nandak menyabut kato na mana nandak majo perundian cik juruo. Yun. Nalah kau boleh kato disambut atau perundian ka dibacukan baik tu bunyi ke pemudo ya. Yun. Baru poe dambo ke pemudo ate bana lilai ye. Hitungan ke pemudo tu ndak berjawab capek rundian baku balikan laki. Tapi dia talembakkan banyak. Ambo tadi dulu katonyo pakai bailo di perundian sipai menanti ke pemudo seketika. Kepak pulo dek pemudo. Lah sampai pak. Sekian dulu. Tempo de awal tadi kan iyo ambu mantap perundang emak. Yulah. Baru po de amak memancung indak keliputi mengawin indak sekali kami mengapi indak sekali adik. Yu mana? Atena nama duduk samparan tagak somatang sa ganjua suri saja makan. Kabatari bunyi katonyo pakai kabelo yo perundang untuk mencari golek segolek pomo picak na selayang. Yu mana? Mananti ya bos ketiku kabapulo dia bukan iyo itu bunyi tadi. Yulah. Baru punya dia mah. Alah digaris tu makan pahit, alah dikasau laki atau dua talenggak kena mulia muju tipu kan elo. Sajak dulu sampai kini. Racak kato kan iyo di peyo kan elo undiangan di paparan. Racak lama peyo kan dulu mananti ya bos ketiku. Sampai ke pemudo. Sampai mah. Baru po di kapal mudo mah balang lawe perang lebar. Tidak baca di banar tanjung babalik umpama cantia na baliku. Asal tarabik di ketumbuh biar terletak nak jabone. Walau di dalam laut basah bayak dateh puncak gunung hijau. Nah di kapal mudo sebarang takbik terima suku. Kan baik itu bunyi tadi. Iyo lah. Kalau baik itu ia mau payuan dulu pemudo. Salah beluang. Kapal mudo Lain mah. kembali pemudo. Bah terima mah. Baru po kapal mudo mah hataralai kumat ibungo. Di sunek para hingga di kari kulimah hilang di azan waktu wabi. Sainggo lah kalambe istri datang baru kini kapal mudo anggota parti kapal mudo dek kapal mudo tu. Lah sampai mah. Baru po dia mama. Ingat sebelum kanai berkulime sebelum nabi. Kurang ingat binaso badan kurang terati calo ketumbuh. Apalah arti tanda itu. Mah dia ulah mencari golek dan segolek yang mau picak dan selayang. Lah taledeh kumang de bungu disunai pada dulu tinggal di kari kulima hilang di azan waktu wabi. Lah talambe Israel datang. Baru kini ambo mata PI kabapulo di ambo. Kan iyo betunya tadi. Baru punya di ambo mak. Kalau menurut ukui jangku mak, kok talambe alun taleleh badan adole mak. Masih koyo ambo duduk baru mak. Sampai pemudo Sampai mak. baru po di kapal mudo mau kota lambe antu na lebana le. Lu merasa duduk kapal mudo le doh. Kami itu bunyi tadi. Yun. Banyak lagi kini kapal mudo. Alam bu ampiang picak-picak, alam bu giliang boleh-boleh. Kok picak lah boleh dilayangkan, kok boleh lah boleh digolekkan. Lembak nan daripada itu. Adih banalia manasakah, kato ba misa pasantilan. Dapat sapatah baik-baik dan liana sakah untuk ambo. Nanta serak jalur piawai, buatan Sultan Raja Bujang. Dalam kualo ayah batu, kakak deputi Andam Dewi, mama di Sultan Pangaduan. Yun. Nanta kile ikan dalam ayah, ikan tak kile jalur kambang, nanta lingkung semua di muka.
Rupanya latas nunggu pulau ambo sama dalam. Tentang mengembalikan perundang permudo tadi dan pulau terapi kapal pulau pemudo tak. Alah sampai mak. Kan? Baru puan de mama alah bang tiang picak alah bagi yang bule lada pek picak nang selayang lada pek kulit seguni Iyo. lembak nan daripada itu kok kemudian lah santak galah ke dia lah serangkuh kayu tak galah kenapa lah tapasak ikan kapang dia teh jalur terserak di bawah luka tatar nak kama batiang kabasigale nak kama pulo tu kamu lampur yang ambo tadi kaba pulo dia ambo tadi yo itunya tadi Iyo. baru punya dia ambo mak ndak baca riban nada kanjong nomor wili umpamo cantian beliku asal terapi naik ketumbuh dia terletak nyebutnya walau di dalam lawi bahasa bayar di puncak gunung hijau dan dia ambo sumarang tapek terimo suku mak lalu kesana timak tunya Sampai pemudo. sampai mak Baru po di kapal mudo orang hari jasano. Mahadi badali barasakah kato pemisa pasantilan. Di misa orang membawa iya jorago gay jadinya asal itabau kan itu banyak bana punya tadi pemudo. yura Banyak lagi nih. Mah diulang salulang lagi pandulang mehrani bangku. Diulang sekali lagi paulang katonan cako. Alah katonan cako. Mah ketika angin sarang tanah ombak sarang selesai, pikiran sarang tabuka. Ada puluh nanti kena dia tidak cinta di pikiran. Nandak mana buat jalan naluri, nandak menyebut katonan mana, nandak maju perundian cek duo. Alah kau boleh kata disebut atau perundian ke dibacakan itu bunyi tadi. yura Banyak lagi nih kepala muda. Mah lamboy engongkan suuk di kita. Alam bapayukan kiri ke kanan. Al dapat boleh nasa boleh umpama bicara salayang. Sayu kami sebelah kemari. Baluang jalan tapi lalu permudo. Batagaan tanggo tapi nanya. Ada tiap mana aku aduk atau bersapai rundiang kali baca. Ketangahkan lah biar kami dengar sama. alah sampai mak Sekian dulu. baru puan dia mak balawi bapadang leba barimbuan kok lawi tampe paranang padang tampe mancak rimbu tampe menyimpan segala rasio alah baluangan labuh tampe lalu bakanaan janjang tampe nanya tentu dia bola labuh taluang ng kabot tampuh janjang takanang kabot tinggi ada tiba na labu ni hambo baju pemjangan tapi maduit pasar biasa mah nang baujo nang bapakai nang baharah nang bapikang nang batiru buat dan sejak dulu sampai kini dek itu kan lah iba pakai ju malu punya dan buat tetaiko di hadapan mama dengan nyinya di muka sidang memedili tak kalau etong tadi sabi sabalurun yang tadi bacu kan iyo tabawakan tarati menjadi bapi ia balelo bakurena alah namukan tarati menjadi bapi ia balelo bakurena dihujamkan lutik na duo ditakwekan kapalon na satu disusun jadi na 10 dan ke tangan talewas sambah kan nyambah dinamukan baru punya diambo tentang sambah mahala juo basubo kekaturan bukan nak ada orang yang tahu, bukan nak ada orang yang pandai. Tapi baraja patang jo pagi, tapi baguru siang jo malam. Salahnya di badan diri ambu, dek suku bamama kapalanta, dulunya dek suku bajinya kegoreng pisang. Hati kalam lidah tabadia, di malai kato ng kadape, di malai sambah ng katau, badala gadang dirang taurang. Jiko ka baraja guru lamati, jiko ka mengaji kitab lahilang, lain ditanyo tumah ka ng tau. Gagay manggagay tabiang tarah, tiyo tigagay jatuh jiwa. Diurang di maka peralu dia wak sangai barang kapahuno. Sapulang dagang dirantau, janjang patah pintu basau, imbau tak ada orang menyawati. Mangko dihengong kalah kiri jo kanan, tampak lah pandang untuk kuburan. Sinalata serak aye panalakin, sinalabungo bertaburan. Non sinangih lawan tiku, dia tuai jodoh pandan. Manangih dagang kaisak sadu-sadu, suka nak ama tadi katokan. Manaki jalan arang pagua, menurun candau ke koretaji, babelok jalan ke Sikabu. Sedangkan turun janjang mak, amboleh mengaluah, apoleh buki ke didaki, macubo amboleh keluar. Banyak lain tentang sambah. Yanjong tinggi dia bagadang, dipubu dalam rekenet, disimpan dalam ikik pinggang. Siang dia biak kapal tungke, malam dia biak kapal kalang. Sedari tong sajon kita sabui, sedarun diang sajon kita baca. Ikono meminta rila jemaah tentang sambah di runjang tangan. Tarati samo dibawakan sesuai kita berdebat-debat. Pinta boleh karena baku. Sekian benar luar. Sampai bermudo. Sampai mak. Baru po di kapal mudo mah ada kulon na marusuh na magamang. Banyak lagi nih. Mah sabalun katong kali sabuy. Sabalun runian kali baco. Di hadapan mama dengan ninya. Di muka sidang nama jili. Yul. Kan yuk tabokan tarati jo majile bapinya balelo bukurena. Allah nan dinamukan tentang tarati jo majile bapinya balelo bukurena. Dihujamkan lutik nan duo. Ditakwakan kepala nan satu. Disusun jadi nan 10. Yang ke tangan terlewat sambah menyambah dinamukan. Yul. Baru kue di kapal mudo tentang sambah. Dianjung tinggi di hamba gadang.
dipuhur lah rangkai nanti, disimpan dalam ikat pinggang. Siang diambil ke patungke, malam diambil ke palang, ke pekalang. Banyak lagi rupa kini, sekedar satu saja nih sabui, yang saja diketengahkan, itu nanti minta rila jemaah. Kartik semua dibawakan sesuai kita balik pertimbangkan, baik itu punya tadi. Baru rupa yang boleh ketua, kepala muda. Dek gitu ada seorang badua yang salah kamai. Andaknya amu tarik dulu katanya pakai bailo di perundian untuk mencari bulet nasa golek, mau bicara nasa layang. Mana nanti lo keputus ketika Alah sampai mak. sekian dulu. Baru pore mama mak nanang 1000 aka pikir palituati janji kaganti parang kada kutu. Tapi surang di bulati dapat padu dapat pasamu dapat iyokan. Di mama ado badu yo batiku kabatari bunyi katoyo pakai kabailo yo perundian untuk mencari golek nasa golek, mau bicara nasa layang. Mananti yang bos kediko kabaulo dia bu kan dia itu punya tadi baru punya dia bu mak sambah jadi tah dari mulut karangan hati senobari bari balapeh kadituri ampun dari ilah pamanwe karena dia mak ado banteriak dia tina mencari katujo bayu bananas buah dia ada itu bersuruhan dia undang itu bamakan salah mak ragutan mak itu dia buat salah kandak kebulian minta kepalaku mak baluang banana itu mak Baru poe dek kalau main dek cari banan tanjung balik mau cantian balikku asal terabi leka tumbuh biar letak nak nyoba nih walau di dalam loy bahasa bayar ada puncak gunung hijau nenek kapal muda sembarang tapi kalau mau supo kan itu punya tadi iyo mak kalau begitu yo mau payu kan dulu muda salah balepang lah kalau muda lain mak kembali runjang baterimu mak hari melintang tentang gadua kaki jalan ke Pekamba di balik jalan kereta api. Derintang mengakajamu hari petang tidak takana hampir ambul po janji. Kini kepala muda baru tapati. alah sampai mak Jan, baru pode mak pari melintang tatangga dulu basimpang jalan ke Pulau Kamba melinteh ayo ke berapi dia lintang mengangkat jamu hari petang tidak takana hampir mak lupa janji kan dia itu ya tadi baru punya dia bu mak simpang hampir di Pulau Kamba sesimpang jalan ke Bode Taji lambet sekete indah asal janji batapati sekian mak sampai kepala muda. Baru kuat di kepala muda mak kurang hari jasano. Malam laweh pada lebar. Tidak pacari banar tunjung balik umpama catian balik kuasa terapik dia ketumbuh biar letak nak jawab nih. Walau di dalam bahasa bayar ada puncak gunung hijau. Yang kepala muda semara tapi termusuh kan gitu punya tadi. iyo mak Baru puas jambo kepala muda malah jauh bersebut begitu orang alam buam piang picak-picak alam bogiliam boleh-boleh. Ala dapat picak na salayang umpama bulet na sa golek. iyo lah Paan daripada itu. Kok kaili alasan gua na yun. Kok kamudi alasan tak galak. Alasan tak galak kenapa? Lata pasahkan kampangan. Dia teh jalo tasira di bawah luka tertahan. Indak kama banting ke basi galai. Lah dia ambo pulo tarabi perundangan untuk kepala muda. Apa pulo dek kepala muda. lah sampai mak baru pode mak lah bampiang picak-picak lah bagi jam bule-bule lah dapet picak na selayang lah dapet golek na sulit Iu lah. lembaan daripada itu adi badali pada sakah katua misa besentila laki sepatah baik barek na sakah untuk mama sejarah lamu atau menentukan nuntas serak jalurang piawai buatan Sultan Raja Bujang dalam kualo iya batu kakak deputi Adam Dewi mama ada Sultan Pengaduan Iu lah. nuntas kile ikan dalam air ikan tak kile jalur tak kambang nuntas lingkung sama di muka rupala tasukui pulau amat sama di dalam tentang tato kami jawab kedua yang mau kembalikan lah dia mak pulau terapi ikan iyo itu punya tadi Iu lah. baru punya dia mau mbak akar dicari rotan dan dapet pucuk di situ tulang tibu kabe sabalik berdua balik bertambah tago nak kalai nama dirancak kok kudu nama bana 10 tambah 1 sabalik kali bayi mak Sampai kepala muda. sampai mak Baru ko di kepala muda mak akar cari rotan dapet dari 10 ke sabale. Sada kali orang lain semua. Kalau apalagi yang mau seorang kan itu kata kepala muda. iyo Bahannya lagi ni. Didulang sabulang lagi pendulang mehran di bangku, diulang sekali lagi paulang katonan cako. Alah katonan cako. Mah tentang simpuh sambah simpuh jodinya tangan. Jedakan saja balik bayi-bayi di lain masuk kita bawa. Kandak boleh pinta balakukan itu punya tadi. iyo mak Bahannya lagi ni kepala muda. Nan kita ate namo ni nak mama nan duduk samparan tagak sapa matang balam lawih bapadang lebar. Tiok karanda, tiok diagia, tiok pinta, tiok pelakuan. Bapa pelakuan karanda pemuda. lah sampai mak Sekian.
Jika menengah ketua mak tadi diambo ialah senang dalam hati sajua dalam kiru-kiru. Rasul tagak bapak yang awan, rasul mandi di nak sungai, rasul berenang di talagu. Sebab ada itu. Pihak di badan diri mama kalau nak salah kamu memandang alah jua basubuk ke ketua. Mandi rubiah di kabun bunga, orang pangalak jago lalu, orang kayu suku dimakan, orang penyakun dari dagang. Batali kayi panjang saratui, balawi lawih papadang leba, non dia laman berumbuang barini, pakai semiskin masalah pegang. Buah dalimu masak rangkah, makanan anak dagang lalu. Dia sari pinta nak kebunnya, jarang kerendah nak kabalaku. Dia jarang orang nan sedok emaknya. Kalau gitu saya undang ke rumah, insyaallah. Bisa. Pandai baru udah aman. Gua pun nama seorang ngami bawa sifat ibana ati segalo ang punya mama. Pendee tak kahimbo na bocak kuya lah. Iyulah. Baru punya diambo didulang sadulang lai pandulang amirang di bangku diulang sekali lai pulang kato na macakku. Malah kato na macakku. Kok tantang nak menampuh jalan luih nak menyabit kato na mana kan iyo lah buliak para nabo. Nang kedua tentang sambah jeng jang tanah. Kok buntai kan lai barek laba subit lawihnya laba tapi. Baru punya diambo kini. Laba pucuk baka cambah dirai daun ubi. Laba tukuk laba tambah. Kini lain lagi yang perlu tadi. Tadi tentang sepuluh merah, kini tentang sepuluh putih. Tadi tentang sambah, kini lah tiga pihak keparusia. Maru punya dan bawa tentang itu. Talatak pun yang diulu di bawah gumpalan tali, babulu atau daulu 35 yang terjadi. Nampak tamu baso jo basi, kedua sambah menyambah, ketiga siriah jo pinang, aku jo lek perangit. Kok nong kuya ilo kendi, nong berah ilo sago, nong bayak ilo budi, nong indah ilo baso. Bayak budi karena rokok sabatang nolahmu. Indah baso karena siriah menalun bamasahan. Nak sapatah kato bahi-bahi. Iliakan sawarang dia lay, mudiakan sawarang teroko. Meniti pematang panjang, menampuh batu nong baru. Bago na banyak siriah di bangkai lemak, saduy ko dalam carano. Carano balingka jo hare pinang, batada jo piyang sabun, pasongko jo le lama. Carano ditapi alah di kapanakan. Baru punya diambo kini tentang carano nung katangah berisi siriah salangkoknya. Kok kuliah pinta jo pinto nak senang dalam hati nak sajua dalam kiro-kiro. Siriah salai kita cabi pinangnya kita gatok, sadahnya kita panik, santonya kita jujui. Makalah siriah hambu agak sakapue lebih sakapue elok benar. Barasado sampainya. Kok sentiangnya yo minta dibilai mah kurang minta tukuak lamah minta ditawe. Dan siriah hambu ko yo masakannya. Pinta buliah karena berlaku sekian mana ada rumah. Sampai belum mudo. Sampai mah. Baru puan di kapal mudo kok meminta mah hendak serang cie. Bakaranda hendak serang sekali. Malah juga basobok ke kata orang. Kok bapucuk bakacambah kecambah pulau sarang manubi. Sudah batu kuat bertambah, ini bertambah nucik lagi. Tadi mah tentang masuk jo basi. Masuk kita kantang sambah subuh jauhnya tangan. Bahannya lagi kini mata letak putih diunduh di bawah gumpalan tali. Barang mulu kato nang dahulu, 3 lembago nang tajali. 3 lembago nang tajali. Pertama baso jo basi, kedua sambah menyambah, ketiga sire jo pinang, langkuk jo lek parekek. Bahannya lagi di kapal mudo, mah konang kurit iyo kendi, konang merah iyo sago. Kok nan bayak iyolah budi, kok nan indah iyolah baso. Bayak budi mah dek sabatang rokok sabatang lalangwe. Indah baso sakapo siriah na alun dimasakkan. Ndak dua pentun saya dia. Iliakan sawah diolo, budiakan salah sawah taruko. Manitih dapat pematang panjang di balik bantu nembarayo. Sumpahku banyak bana siriah di bangkai lai. Sadoiku dalam carano. Anda dimakan sekapu surang, lebih sekapu elok mana, baru sado sampai kan baik tubuhnya tadi. Baru pue jambo kapal mudo, nan duduk samparan tagak sama matang, sagan jua suruh sejamba makan, ketik tentu dilawan bayo, kadang dilawan yo pakai yang bawa dahulu, menanti kapal mudo sekotiko. Lah sampai mak. Sekian tuh. Baru pue diambo mak ado nomor umi nomor suh, setiap panjang menjalani kedua untung menyudahi. Angan-angan mambo sansai mambo badan nilang. Kami hambo nak kanyik tagambang hambo nak kejatuh. Kok kato indak kabajawi rundiang indak bakumalikan. Baru pwede amak. Kok kato mah lai kabajawi rundiang lai bakumalikan. Mah kabalai hari Selasa mambo cipta di palakai. Mananti hambo sabanta kabatari katonya pakai. Kan iyo itu bunyi tadi. Baru pwede hambo mah laju basobok baturang.
Ayang kuria di balai di Bali anak sungai rotan. Ranca amat tarik katoyo pakai mananti yang boyo penitan. Sampai ke Kolong Mudo. Sampai mak. Baru kuari ke Kolong Mudo mah ayam kuria di balai di Bali nak senyorotan. Ambo menarik katonyo pakai ke Kolong Mudo menanti si penitahan. Apa itu punya tadi? Iyo mak. Kalau itu yo mau payon Kolong Mudo. Insya Allah lapangan mak. Lai mak. Mali pun dia. Padrimu. Tapi di Ambo adu pulo nan marumi na marusuah ke Kolong Mudo. Tantang silih nan katanga. Mau uji ko indak sama merah. Mau puo ko indak sama panjang, manimbang ko indak sama bare. Itu banaga ko mudo. Sampai mak. Baru po de mama. Aduh ju nomor umi nomor suah tentang sili hambo ng katanga. Iyo lah. Mau uji ko indak sama merah, mau kue ko indak sama panjang, manimbang ko indak sama bare. Iyo lah. Ibarat balami ketitiran sa kutu na lay sa gayo ko indak. Kabakulo niya bukan dia ba itunya tadi. Iyo lah. Baru punya dia ambo mak. Indak bau jibanado semua merah, indak lo mau kue semua panjang, bukan pulau manimbang semua bari. Mah laju basabok bakatorang. Iyo lah. Kadang ada buah nyombang purih kasih badoro kata pia. Santano kampuak batu dia pui, mungkin kayu dirimbo mana buah. Langi dia biak kakarate, lautan dia biak katintanyo, rantiang dirimbo dia biak kapenani. Cinto nonan lut patubihkan. Jiko cinto nang kadisabui mak, kasih sayang kadibacu. Santano nakakui badan ko mati, diguntiang ati dikilimkan. Cuy itu banali ya dalam hati karena kandung mana tuh malah sampai mak lalu kesandang hati mak tuh ya Sampai ke Kolong Mudo. sampai mak Baru kuari ke Kolong Mudo kok tabang lay batimbalan kok jatuh lay ke Basambui, kok anyu ke Basonsong. Banyak lagi ni Kolong Mudo. yo Mak mak juo basumo po kasuwan. Nan siya lang tabang ikot ta jombay juo. Tadaruh banati kanailang raso ke tampak juo. Dilampok bana ju tapak tangan di salo jari tampak juo. Aka kemudian dulu batang na permudo sekolah jalan itu nggak yang mencuat. ala sampai mak Sekian mana? baru po di mama sabalun kanda ambu kabagya pinta ambu kau kuat mah siya lang tabang ikut menyembah jomay duo kadaruah banati kanailang raso ke tampak juo dilampok bana telapak tangan salo jari tampak juo kemudian bunyi batangan na boleh na jalih kajunnya yo mencuat sasuwe bana buat tatang itu tuh mama kancak dia kan pulau batang mangoy boleh nak tampak pulau dah gue maksud gue Kalau begitu, ya kita jadi aku besar berdua. salah balapangan mak Yang kuat diam ya. Diam sih. Kalau dulu ya, dulu coba ada apa baru. Ayo cukup. Mali pun yang lain mak ada lagi ni malah juo pas ibu ketua. Rami balaynya pakandangan pasaluk oke nanti. Membalik teranak ni. Lai cukup teranak. Lai cukup pusat teranak. Tapi ada nama rusuh nama gamang yang tentang masak sirih. Sirih masak tiga para kau. Yang pertama masak di batang, dan kedua masak dimakan, dan ketiga masak durian. Allah ni dikatakan masak di batang. Warano punyang mangarisia tampuk layu daun laku cuy. Dek samui indak terjalani dek ulit haram kata makan. Yulah. Nyampang kok gagang jatuh ke tanah. Jan diarok kajujuang lai. Tampan kajadi sarok saja. Dalia nasakah. Yulah. Tapi menurut sepanjang adat silih masak dua perkara. Yang pertama masak dimakan dan kedua masak durian. Allah yang dikatakan masak dimakan. Ketika tampuk sarang megatah, takalus daun sarang meminyak. Gilo dikijok pinang mudo, dirayu sadah digambia. Diupang menjadi satu, lalu diiriang karlan carano. Dikunyah digumam-gumam, kalik tinggal di rangkuangan. Merah laki pada di pipi ya. Cayo naik pada kanyang. Yulah. Masak dimakan dinamukan. Bagaimana masaknya pakai? Alun bakile ala bakalan. Bulan disangkut 30. Alun dilihat ala dimakan. Pada solah tiba dalam. Yulah. Sabuai mengkosau pua. Sesuai kita balik pakimba. Masak jual dinamukan. Banyak lagi ni. Kok tamasaan salah satu di antara itu. Kababulo dek bermudo. Lah sampai mak Sakian dulu. baru boleh mama
ado yun nomor umi nomor usus tentang masak Syria ado na duo ado na tigo. Iyo lah. Nang patamu masak digagang, kaduo masak dimakan, katigo masak dimapakai. Alah namokan masak digagang. Warono pun yang mangorisya tampuk layu ado lau pucuy. Deule nak tamakan dek samui aram kata jalani. Iyo lah. Nyampang gagang jatuh ke tanah. Dan diharuk kajunjong lai. Kapan kajari sarok sajo. Nasakasi dia masak digagang. Iyo lah. Tapi sepanjang ada yang pakai masak Syria ado duo. Iyo. Nang patamu masak dimakan, kaduo masak dimapakai. Alah namokan masak dimakan. Ketika tampuk di bagatah sama sulu daun laba minyak. Dilo dikijo punang do dirayu sada juga lalu diharak ke dalam candong. Diupang menjadi satu. Iyo lah. Dikunyah digumam-gumam. Kaleknya tinggal di rakungan merah lagi pada bibi cayo nanya pada kanyang. Masak dimakan dinamokan. Bahan masak dimapakai. Alun takile alah takalam bulan disangko 30. Alun dediye alah dimakan. Pareso lah tibu dalam tubuh. Sabuwe mangkoy jadi saukue mangko sasuai kita balik tiba masak juo dinamokan. Iyo. Baru pode mama kota masakan salah satu di antara itu kabapulo diambu kan iyo itu punya tadi. Iyo lah. Baru punya diambu mak nak bacari benar kanjong nama bali umpamu cantik na beliku asal terapi naik ketumbuh dia terakat na bunyi walau di dalam doi bahasa bayi di puncak gunung hijau nonarti nama bah masak nang di mama di situ diambu semarang tapi terima suku mak Sampai belum muda. sampai mak Jika perlu mudo mah hendak pacari benar tanjung mau balik mau mencantian baliku. Asal terapi naik ketumbuh dia tak letak nak jauhnya walau di dalam doi bahasa. Banyak dia teh puncak gunung hijau. Nenek kepala muda sembarang tapek terusku. Pendek kata, pak masa adik kami yang tenang moni mama, lama saklo dia nasi pangka kan itu punya tadi. iyo lah Banyak lagi gini kepala muda. Kok Syria masak cayo lah kenyang, mahlah juo pasubuk pakai orang. iyo lah Di gari-gari coba nangameh tanduk ukiran dari Cina. Pinang api Syria kok kami cara no kama kapulangnya. lah sampai mak Sekian mana? baru pode mak setia yo menyalani kedua untuk menyudahi. Iyo Mak lah. di gari-gari coba nangameh candu ukiran dari Cino. Syria habis pinang kok kami cara no kama kapulangnya. Kan iyo itu punya tadi. Baru pode ambo mak layu basubuk orang. Gadih banamo supir kami nomor rumah di Kota Tuo. Syria habis pinang kok kami cara no tatu pulang ke punya. Sekian mana? Kalau itu kita ketapian karena gulu bermuda. Insya Allah, nah, kalau itu saya jangan terlalu Insya lama. Allah. Nah,